Korante wa kumpala chapter wa 18. Nanku kebai nanga bwanu pete jinanga. Jinga ikabidi mapa akuri nyuma wamvide mukolo. Nanga dipa dia bwambi. Bwalu udi wakule myakuli di bantu kaba ibamanye. Kena uyukile ne bantu. Kadi amune mvide mukolo. Bwalu muntu nansho umakene ushingule bide wamba. Kubukole bwanyuma. Udi wamba malu masakome. Kadi mwambi udi wambile bantu malu adimvide mukulu mwambile. Udi uyukile ne bantu. Bwakuba kolesha muditaba. Kuba tonyama kumikolo. Ne kuba samba. Udi wakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Udi kolesha amuyeye nkayende muditaba. Kadi udi umanisha bantu malu adimvide mukulu mwambile. Udi wambulusha chisumbu chishima cha bene ditaba. Jimuswe bwana kule bonso myakulu idi bantu kaba ibamanye. Kadi ndimpete kushinga bwana ikalene. Jipa cha kumanisha bantu malu adimvide mukulu mwambile. Walu ujine jipa edi. Udi utamba kuambulisha bantu bipite. Muntu udi wakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Muntu udi wakule na. Udi mwakuambulisha chisumbu chishime cha bene ditaba. Amupadi muntu mwakumvisha bidie wamba. Bana betu, njinwe bejane, meme mufike kwenu ako. Ngakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Nenu ambulishe kuchinyi. Nenu ambulishe amupanyi manisha malu adimvide mukulu mungambile. Nkoleshe dimanya jenu. Nulondela malu akudimvide mukulu. Nansha nulongeshe bwalu kampani. Tufanyikisha nebyombelu bulu shiba na shalunzenzi. Bumei abyombelu abikai adilantendo mishilangane. Kabena mwakusunguluja musambu udibubimba. Badi muntu wela mpungi. Kayumanisha bwalu patoka. Wajilongolola kumvita ngani. Mwamumwe. Binu jinuamba myakulu idi bantu kaba ibamanye. Bubyobi kabi ibiumvwika. Bantu neba jingulule binu jinuambe munyi. Nyaku yenu ne ijimine mulupepele. Panwapa padi myaku kabu. Kadika kwene mwakulu udi bantu kaba ibumvwa. Pandi chiyimumanya mwakulu udi buba yukila nani. Udi uyukila nani udi mwenyi kuni. Nemema kabidi kudiye. Na kubumunu jinenzala ya kupeta mapa akuli nyuma mwemu. Kebai nanga mapa adi ambuluiche chisumbu cha bene ditaba. Na kudi wakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Udi mwakulomba kudemvire mukulu jipa ja kuyumvisha. Bolu pandi ntendelele. Nakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Nyuma udi utendelele munda mwani. Kajilunga nyilwani kalwene kuditendelele adito. Kadi ngense chinyi. Nengense byonso bibidi. Nentendelele pamone nyuma wani. Nentendelele kabidi nelunga. Nengimbe misambu nenyuma wanyi. Nengimbe misambu kabidi pamwe nelunga nyilwanyi. Pawudi wela mvide mukulu tose kijile munyuma nkayao. Muntu mukwabu udi ubwele muchisangilu au. Uri mwakudisanga neno muditendelele bishi. Bumudeka iwumva binu jinuamu. Kena mwakuitaba amene nansha. Nansha wa utendelele bimpe bitambe. Wela mvide mukulu tose kidila. Kwena wambulisha muntu wa muditaba dienda nansha. Njingela mvide mukulu tose kidila. Bolu ningakule myakulu idi bantu kaba ibamanye. Munu pitenwenu bonso. Kadipa di bene ditaba badisanga pamwe. Njimuse kwa kule myaku itanu idi yumvika. Bwakulongesha bakwabu. Pamutu pa kwa kule myaku binunu ne binunu. Myakulu idi bantu kaba imwakumvwa. Bana betu. Kanwika dibu bana mungele luwenu wa meji. Nwikale bana bwabidi bitangila bubi. Kadi nwikale bantu bakole mungele luwenu wa meji. Mumukanda wa chijila. Mvire mukulu wambane. Nengambile bantu abamalu myakulu di bantu kaba ibumvwe. Kabidi mukana mwa bantu babisamba. Kadi nanshe di badi. Kaba kunteleja to. Nekudipa jakwa kule myakulu di bantu kaba ibumvwe. Jijileja bantu bari kabayi bitaba bwala. Kadi kajene jileja bene ditaba nansha. Kadi dipa di abwambi. Jakumanisha bantu malu adimvide mukulu wamba. Jijileja bene ditaba bwala. Kadi kajene jileja bari kabayi ne ditaba to.
pari chisumbu chijima cha bene ditaba muditendelela bonso bakule myakulu di bantu kabayibumvwa bantu bapatupu nansha bari kabayibene ditaba babwela mwabawu kabene mwakunwambane nudiba pale anyi kadi pari bonso bamanishe malu adimvire mukulu wamba muntu wa patupu nansha udika imwene ditaba mumbwele mwabawu bidiye wumvwa nebi mujadikilene njimwene mibi byonse bidiye wumvwa nebi mulumbuluishe meji yende masokome ne amwene kapatoke ne kune ajele panshe bwakukukwila mvide mukulu ne amba ne mvide mukulu bushuwa uri munka chumwetu bana betu telesha inkomeni wa byonsu bituri bambe ebi pano jinutendelela mvide mukulu umwe wakunudi udi wimba musambu munga udi ulongesha mukwabo udi umanisha malu adimvire mukulu mumwambile udi wakule mumyakulu idi bantu kabayibamanye munga udi uyumvwisha kadi byonsu ebi biline bwakukolesha bene chisumbu muditaba jawo padibu bakule mumyakulu idi bantu kabayibamanye amu bantu babijinansha basatu bari muwakwakula balondangane kabiri muntu mukwabu umvwishe bidibu bamba pikala kukakuyuri mwakuyumvwisha badi bakule mumyakulu ayi balekele kwakula nejidi kole munkachi mwa bantu bajakwile amumunda bayukile nemvide mukulu bambi badi batumanyisha bivyo mvide mukulu mubambile badi mwakwakula kabidi amu babidi nansha basatu kadi bambi bakwabo bakonkonona bidibu bamba kadi padi mvide mukulu wambile muntu mukwabu uri mwabawu mani muntu uchiri wakulawu apuwe nenu bonso nuri mwakumanyishangana malu adi mvide mukulu munuleje kadi balondangane kumuntu bwanu mone mwakulongesha bantu bonso kubakolesha kumoyi badi bamanisha bantu malu adi mvide mukulu mubaleje badi ne bwakutabalela jipa jidibu bapeta bwalu mvide mukulu kene mutubikile bwakusomba muchimvunu kadi amumubupole bumujibi byenzeke mubisumbu byonso bya bene ditaba bakaji badine bwakupuwa mubisangilu byene kabena mwakwakula mikenji ya Mose ili yambane bakaji badine bwakwitaba kumei padibo baso kumanya bwalu kampanda bebeje amubaba yabo kunzu kabyene bimpe bwamukaji akule muchisumbu cha bene ditaba mwakuwamvire mukulu mufimine kwenu anyi mbanu tuminewu amunwenu anyi bari muntu wele menjine njimwambi nanshene njimupete dipa kudi nyuma amanyene binji munufunjile ebi mukenji wakujimfumu kadipa diekayi ubyangatene mushinga kanu mwanga chine mushinga to nenkubana bet nujinga kumanisha bantu mal adimvire mukulu munwambile kadi kanu kandiki badi bakule mumyakulu idi bantu kabayibamanye byonso byenzeki amunekanem bilondanga ne bimpe